O hari besarok bekha kaham bekha kuar cobanai borok nanggo bubagra hai borok. Mutaibe je rojak mani nukung okpung bara engui tongke saksabaya bara engui tongke sugya keri rokno subake subanai simia subajaknai be baksa mutaibe khapur jago aborok kaham ke saimanai bebak samung homong yakarei dopa hamkrai samungo yapri sejak Amarpur ompini khakwar maya gnang sanjoy jamatia bono Amarpur RD block ni kesam BHC chairman honibo sinijago buino chubanani sagni borokno bagui charonani bubagrani thaniwo serengguino ongkhorkha tei monino sakirokha 26 November sal mariwo Amarpur Vc Malbasa Vc Bibaram Gatiram Para Sr Srai Rokbai Malayui Borokbai Koglam Kaham Hamya Koglam Rok Salaimani Ullo Borokno Yafarkha Khata Kolom Rok Piaba Belai Bukhawo Dukho Nangjak Arni Halogrokno Kaham Khe Khanawi Nogui Aboni Bagino Asungni bebak saya sugya engui tomarokno haste haphangno yaksi sulkha tamni hinba karen sungjak jung phereng buduk sungjak tongphano hathi baro salni salthamse phaibo nongjaknai tei kwrui yongsa yongphuru butui kobuljak gorengni tuisano se tui nongui batongo lama kaham kwrui rungnogo kaham phwrwngnai kwrui mohairokno khanawi belai bukha dukho nangjak khanainaidi boni khokbai thang samani ini ang tiprasa ngui tiprasa amchai ani tiprasa rok busuk durdosha dukho durdosha ni bisingtei jibon japon khlai tongkha hai hinei wansogoi tini oro Gatiram Para o phainai pimani আর ও Gatiram Para Amarpur bai belai ni hasar তারপর Amarpur block ni andarano o kami ke kalayo to oro jaga ang puila hapkha srung mari nogo oroni srung mari nogungkha rungmari nogungkha Gatiram Para SB school toile abo senior basic school a schoolo phainai phaimani ang sok phaika 11 ta jorao কিন্তু a jorano school ni dogar ta already tala rojangkha to ang oroni local ni guardian rok bai sinani chesta khlaikha borok sakha school o master khoroktham satro kheba tongo 30 jona piyaba o school o phwrungmung kaham khe phwrungjagya ebong master mosai rok phaioi dogar phiyogoi koyekkhon tongo thangui paio tele eibabe ani otipra hani tipra sarok bo jorao srung rungmarini sep mansinai bahai khlai agok mansinai কিন্তু ও হাসতেও দাল বিদাল সরকার আসবই থাকা जों যতনো সাইমানো ত্রিপুরা হাও সিপিএম দীর্ঘ 25 বছর শাসন খাইলাংখা বনি পরে সবকা সাত সবকা বিকাশ হনই বিজেপি আইপিএফ জুট সরকার ফাইকা হাইফনো সি আনি ত্রিপুরা সার এই দুঃখ দুর্দশা রংমারি সেব লামানি সেব जों ফেরাংনি সেব মুংসাফানো মানিয়া খালাই তিনি এই অবস্থাও তংখা আবনি থেকে তামখে जों यकसंमा मानाय abo ungkha chini nahomung ebong wansongmung wansongmung no toino Gatiram Para phaisok phaimani to belai khe bukhalengkha tamkha antipra saro yoksongo masine aboni oro phai school jokhon tala kholojak ungkha tarporeu oroni chini taku rokno ang sakha je sabu porenai tong cherai rokno kisa thumdi hanoi thumrokha ebong o thum thaniwo chini tiprasa chini warriors rok gobang mano ani loge tongo to nahoi borok no sungui naikha borok je cherai class 6 o poreu boni bumung no kaham ke saimanliya je cherai class 5 o poreu bo school ni mung saimanliya 1-2 manliya a obostha aboni bangai ani tiprasa bahake rungmari o sep mansinai abongkha
belai wana masuksa asraironi khokteino saimanka je फोरोंनाय rok khorok tham phaifano borok फोरोंनानि saktharia फोरोंनानि thangya phaika angka mobile phiyogoi borok mobile game thungo haikaba net nayu haiklaini borok no suti ro hoiro 11টা baje asanine already school suti rojak ak kok man phayu tini saraironi khoktibu toile ang haste hapangna abono sanani thango ani o Gatiram Para school main road by Gana even proper area humphana se bul koroi o jagani school si jodi o jagani reng mari si jodi tini obohai tolao sogri jak hangka tini aro bising tongnai pahar area o tongnai school ni halok bahai khana abong ko belai wana masuk tini oro serengnai charai serengnai burui charai man paika ang prai 14 jon man paika 14 jon mankha a 14 jon no sungjoto no saimano a 14 jon charai thinangni desni chatingnai thinangni desni bobishyat nai jeng bo অবস্থা bai borno chati jingnani sujug rosinai bo অবস্থা bai borno serengnani sep rosinai abo ongkha belai khe bokhaleng prajakni bisingti chini wansokna nangkha o jagao jeng saimano kebuni charai doctor engineer waisebani lekha korongkha bohokni kok achaiya a poribesh a শিক্ষা ব্যবস্থা a porikatamo abo thekene borok tini orni thekene doctor engineer nani sep jodi kaham sep ma kahaka infrastructure man kahaka borok ungui thangnani tongmani piyaba tini a jaga sogoi malia haste hafang tongo sabka sat sabka bikas BJP IPF di jut sarkar tongo borok saka jaga jaga rengmari kaham rojaknai jaga jaga lama kongma ni kaham sep rojaknai pherangsung rojaknai othoso tini o jagao kusung kusung para khai tongjak o jaga tui nungjaknai si koroi o parani borok ang tini bukhukjungno sengui neka boroni tui nung mane a goreng tuisani tuisi khogui manung honoi sao hangka current rok des kahamsung mane current sungjakle tongo saptao waini wai thasi mano to lama kongmani obostha to tei sai yokna ha jebabe je obosthao jeng phaiui jebabe ma lengkha tole o parani borok jug jugantor o para tongui bosuk kosto ma khana bosuk dai nangkhana tole amchai rok no সরকার মকল কাইনানি উংথং সরকার দৃষ্টি আকর্ষণ খাইথং যে ও পারানি বড় বরনি সাংবিধানিক অধিকার তঙ্গু বড় ও পারানি বড় ও হানি বসা হনই আসাই ফাইও বড় কথাং তংনানি অধিকার তঙ্গু তইলে কথাং তংনানি হংকা বড় বরনি সাংবিধানিক অধিকার ন বড় মানানি নাঙই তংখা তইলে কুসুং কুসুং হাসতে হাফাং আসক চাই থাংনাই র বড় শুধু নামকা ওয়াস্তে বুমুং সিমি সাসিও উন্নয়ন ওংখাপো ডেভেলপমেন্ট ওংখাপো অথচ কিচ্ছু প্র্যাকটিক্যালি কিচ্ছু করই তাহলে আপনি বাঙিনো जों तिनी अरो चिनी जे वारियर्स रक चिन तिप्रासा रक जों प्रथमनाय फाइयै जत्तनो बखा मगजाक आबहाय अवस्था नगै दं आनि मुं सन्जय जमातिया आं ससियेल एक्टिभिस्ट